Horas bangsa Batak, dosdo, bilangan ni ingot-ingot, dohot olop-olop, jala songot dia, sirabe manis, dohot pinggan panukunan. Ikon dosdo naopati, bilangan na manang adong, alus na asing siak kita, tarsingot tu, ingot-ingot, olop-olop, sirabe manis, dohot, pinggan panukunan. Adong do namadok ikut sada dua menang dua sada. Adong namadok opat dua. Dia do si botota. Buasa mekon adong dua sada, buasa mekon adong opat dua. Di bilangan ni ingot-ingot, dohot olop-olop, suang songoni nang sirabe manis, dohot pinggan panukunan. Oma jota diskusihon dihamu amang nang dihamu kadongan tarsingot tu bilangan ni ingot-ingot, olop-olop, sirabe manis, tardumobi di pinggan panukunan. Horas ma dihamu amang, tabay ma komentar ta, tabay ka masukata, tabayin kritikat. Asa martaba aka berbinotoan ni akadongan na menonton video on jala lamber etika hita dinalahu pasaton pandapot nang suang-suang ni aka kritik. Kritik adalah koreksi yang membangun sepanjang disampaikan dalam koridor etika yang berbudaya, yang saling menghormati, menghargai perbedaan, dan juga tidak melecehkan, bahkan menyerang pribadi seseorang. Karena kami yakin orang Batak itu menjunjung tinggi perbedaan. Purpar padedorpi lam tu di posna. Aik godang do aik laut, do seniraha do si bedna saut. Bisa kita berbeda pendapat. Bisa kita berselisih pendapat. Tetapi dos niroha ma iko digijang saluhut na aka perbedaan, saluhut na aka ketidaksamaan pendapat, asa dapot songon nidok ni na tua-tua, purpar padedorpi lam tu di posna. Horas mabang so Batak, horas perantau Batak, horas generasi muda Batak, tabay ma akan naudina denggan melestarikan budaya Batak. Horas ma.